Dedesi doğum günde Hasan'a bir kuş alır. Fakat kuş oldukça huysuz bir kuştur. Sürekli Hasan'ın parmaklarını ısırır, parmaklarını gagalar böyle. Her yerini böyle ısırıp ve kan içinde bırakır. Canı çok yanan Hasan dedesinin yanına koşar ve ellerini gösterir. Dedesi gülümseyerek der ki, insan yaralarıyla büyür evlat. Sen aldırma bunlara, şimdi söyle bakalım. Sen o kuşu, limonu sevdin mi, sevmedin mi? Hasan der ki, sevdim dede, çok sevdim. Zaman geçer, kuş yine Hasan'ın parmaklarını gagalamaya başlar. Bu sefer daha az gagalıyordur, yine de çocuğun canı yanıyordur ve her defasında dedesinin yanına koşarak dedesine ellerini gösterir. Dedeciğim bak bak, yine parmaklarımı ısırdı. Dedesi der ki, insan yaralarıyla büyür oğlum, geçer gider. Dedesi der ki, insan yaralarıyla büyür oğlum, aranızdaki sevgiye zeval gelmez. Aradan zaman geçer, kuş Hasan'a iyice alışır. Hasan kuşun kafesin kapağını açar, kuş içeride uçmaya başlar. Artık kuş özgürce uçmaktadır ve bir yere de kaçmamaktadır. Fakat bir gün kuş istemeden kafesteki yemliğe çarpar döker, bütün yemi her tarafa dağıtır. Hasan çok sinirlenir buna. Öfkeyle gelip bağırır kuşa. Hiddetle, sinirle. Kuş sadece ona bakar, korkar, donup kalır öylece. Limon korku içindedir. Kafesin köşesine siner. Gözleriyle korkulu bir şekilde bakar. Artık hiç ösmez. Hiç gezmez. Kendini köşeye hapseder. Ve Hasan bir gün sabah uyandığı zaman çok sevdiği kuşu limonu kafesin dibinde ölmüş olarak bulur. Koşarak dedesini anlatır. Der ki, dedeciğim limon ölmüş. Çok üzgünüm, ağlamaya başlar. Dedesi gelir kuşu eline alır. İncelemeye başlar. Sonra torununa döner der ki, yaralamışsın evlat onu. Kuşun üzüntüden ölmüş. Hasan der ki, hani dedeciğim sen bana demiştin ufak tefek yaralardan bir şey olmaz diye. Dede der ki, muhabbet kuşları hassastır evladım. Küsünce ölürler. Onu küstürmüşsün. Aranızdaki sevgiyi öldürmüşsün evlat. İnsan yaralarıyla büyür. Evet. Ama sevgi yaralanınca iyileşmez. Ölür.